Anŭn mông anai mơi kâo hơdip bơni kơ abih bang met wa ƀôn sang khăp ing. Tơlơi anai mơi kiăng yơh lĕ hăng tơlơi ruă ruê. Ră anai kơ lu kơ ană čar kơmar ta anai rŭng răng yua mơ̆ng tơlơi hơdip hăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, lĕ wơ̆t hăng kơnuk kơna Yuan tui duah ngă sat krăp hrơi mông. Yua anŭn ta pơmĭn mơ̆ hă, kơ tơlơi hơdip ta hơget jing. Ta pơmĭn mơ̆ tơlơi hơdip ta, pă ñu či nao mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn lu mơnuih dŏ hơdip lŏn ala anai, ƀuh kơ huĭ kơ djai, ƀôdah ƀuh kơ huĭ kơ tơlơi tơnap, ƀôdah huĭ kơ tơlơi arăng plư. Tơdah tơlơi ôh kâo pô lĕ kâo đaŏ, kâo huĭ. Thâo krăn ôh tơlơi đaŏ. Tơlơi anŭn jing pơrai kơ ta pô. Lu mơnuih lŏn ala met wa. Wơ̆t dŏ čar Mi, wơ̆t anih čar Thái Lan, wơ̆t ƀing Yuan. Ră anai ñu lợi dụng ta ƀu djơ̆ ƀing ayŏng adơi met wa plơi pla dŏ anih lŏn čar Việt Nam ôh arăng plư. Pă Thái anai hmâo Yuan mơ̆n. Yuan arăng plư mơ̆n. Lĕ pă čar Mi ăt hmâo Yuan mơ̆n. Samơ̆ tơlơi ñu plư kơ arăng gơ̆, lăng gơ̆. Ñu plư lĕ ƀing Yuan ih thâo, ƀu djơ̆ ñu plư pơplĕ plư đe, ñu brơi mơnơ̆ng, brơi dơ̆m kơnăm ih kơ mă ih. Yua hơget lĕ ta lĕ kơ mă. Ñu brơi ih, ha sru ngot, ƀôdah čơdŭng braih. Ƀu pơčah ôh ñu ƀơ̆ng lŏn tăp ngư ta yang ană tring ah. Kyâo ta anai, pơtâo ta anai. Abih bang. Anŭn ră anai ñu hmư̆ dơ̆ng rŭng dơ̆ng ñu hmư̆ hiư̆m pă, ñu hmư̆ lu ană čar kơmar ta anai lĕ, arăng pia đuaĭ. Lu mơ̆ kơ ñu plư ñu lợi dụng mơ̆ng tơlơi hrăm ar. Leh dơ̆ng ñu đĕč dar mơ̆ng tơlơi tơpul găp. Yua anŭn. Anŭn kơ mơi pô Dega News kơ mơthưr kơ ană ƀôn sang ta brơi tơ ih thâo mưn, thâo klă, ta hlơi ta jing. Ta truh pơ Thái Lan anai leh, hơget ta čang ngă. Ta truh pơ Mi leh, hiư̆m ƀơi tơlơi hơdip kơ ană čô ta. Anŭn mrô sa mơi kiăng ayŏng adơi, plơi pla, dŏ čar tač rơngiao mơ̆ng sa pran jua. Anăm lĕ luh tơlơi Yuan plư ôh. Pă ta nao, pă ta dŏ, ta khŏm hmâo tơlơi gum gôp. Mă tơlơi gum gôp kah, ta thâo jing, thâo djru kơ ayŏng adơi, plơi pla, ƀôn lan ta. Mă ta hmâo tơlơi pơmĭn, ta thâo hmâo tơlơi luă gŭ. Tơdruă met, kơmpŭ kơ môn, môn kơmpŭ kơ ơi, ơi kơmpŭ kơ pi, ơi khua. Abih bang. Čim brĭm gơ̆ hmâo tơpul, hơdăm gơ̆ hmâo khua tơpul kơ mơ̆. Yua hiư̆m pă ană mơnuih ta lĕ ƀu hmâo lĕ. Yua dah ta kơƀah tơlơi gum gôp. Yua anŭn tơlơi črông sai anŭn ta lăng đuč đač đuč yua ôh, samơ̆ tơbiă mơ̆ng tơlơi črông sai mơ̆n ñu thâo kiăng bruă ană tring ta. Biă mơ̆ng tơlơi gum gôp mơ̆n ñu thâo jing bruă kơđi čar. Yua anŭn tơlơi mơ̆ng tô lĕ ƀuh mơi kiăng lu lah, mơi kiăng bruă kơđi čar mơi thâo jing. Bruă mơnuih lu kah thâo jing, ƀu djơ̆ mơnuih lu ñu thâo jing ôh. Pơmơ̆ng tô ñu 100 čô. Ñu ră glăm sa ƀĕ tơmeh. Samơ̆ lăm 100 čô kơnơ̆ng rơma čô đôč kiăng glăm tơmeh biă mă. Samơ̆ 95 čô anŭn dah hiư̆m pă. Ñu ƀu mĭn kiăng glăm tơmeh ôh. Anai ñu dưi glăm tơmeh dưi ôh. Samơ̆ sa pul 10 čô đôč ñu. Ƀu kiăng 100 čô, 10 čô đôč ñu dưi glăm sa pran. Ñu tơmeh ñu dưi glăm ñu. Bruă kơđi čar hmâo phara ană tring. Ta pơmĭn ôh kâo anai dưi lĕ kâo hmâo prăk anai, kâo čang čê kâo ƀơ̆ng mă huă mă, lĕ bruă kơđi čar lĕ rui wai ñu, arăng wai ñu. Kâo dŏ anai hmâo ôh. Hlơi thâo ƀiă dah ƀiă, hlơi thâo lu dah lu. Abih bang bruă. Gum gôp mrô sa hăng tơlơi lu gum gôp. Ta anăm mĭn ôh, hăng tơlơi kâo anai thâo, kâo, ta ka thâo djăp. Abih bang tôm ngum su mô tô tơngan ta lĕ mă ƀĕ sơdai ñu hmâo anet, hmâo tlông, hmâo ber, hmâo prŏng mơ̆n. Tơdah ih ôh anai anet ber ih čŏng ñu kăn djơ̆ mơ̆n. Tơlơi hơdip mơnuih ta tơ anŭn. Hmâo pô pơtô, hmâo pô rơgơi, hmâo pô wăt, hmâo pô tu, hmâo pô mdrŏng, hmâo pô rin. Samơ̆ abih bang bruă ta sa jơlan. Ta hơdip tơma riêng. Ƀing Yuan ñu ƀu huĭ ôh kơ ta rơgơi met wa, ƀing roh ta ñu ƀu huĭ, yang sat ñu ƀu huĭ ih kơnâo. Ñu huĭ ih thâo gum gôp. Ñu huĭ ih thâo kơnang Ơi Adai ñu huĭ. Tơlơi prăk ñu brơi ih 1 tỉ, 2 tỉ bình thường đôč, Yuan pia. Ñu ah kơnang, ñu ƀơ̆ng lŏn Tây Nguyên ih, rơma pô lŏn Tây Nguyên ih ƀuh mơ̆. Kyâo ta anai, pơtâo ta anai, mah ta anai, pơsơi ta anai, lŏn tăp ngư ta anai, trŏng tơ mă. Ih lĕ ñu brơi ih 1 tỉ, 2 tỉ, 3 tỉ, đa lĕ ayŏng adơi ta rơwe mơ̆ng anih Việt Nam đuaĭ pơ Thái anai, đa dŏng 1 tỉ, 2 tỉ lĕ ur huĭ yơh. Ƀiă ih dŏng ană tring ah. Ih dŏng 100 tỉ tơ mơ̆ kơnuk kơna cộng sản, ñu ƀơ̆ng lŏn ih abih laih. Yua anŭn đa lĕ huĭ kâo huĭ kơ djai, đa lĕ kâo rơngot kơ hma kâo, kâo rơngot kơ dlê kâo lah. Rơngot kơ rơdeh kâo, rơngot kơ sang kâo. Luč sang, ih ĕp sang hmâo, luč lŏn ĕp lŏn hmâo. Luč rơdeh ĕp rơdeh hmâo, luč ih dêh ĕp. Yua anŭn anai, kơ tơlơi mơi yơh lĕ, ruă ruê kơ abih bang bruă. Anăm dlăng, mơnơ̆ng dram gơnam ƀơi lŏn. Yua dah dram gơnam ƀơi lŏn anai lĕ ih thâo laih, tơlơi đaŏ. Ta thâo rĭm čô pô mơnuih. Gĭt dram gơnam lŏn ala. Pring thâo yua, hmua thâo reh, tơlơi dŏp thâo duah sem yơh. Samơ̆ dram gơnam ih pơyơr, hiư̆m pă ih pơyơr, djơ̆ mă ih pơyơr, adai mơ̆ng trŭn mơ̆ng ngŏ tăm yơr mă dram gơnam ih hmâo lah. Ih pơyơr ring gah ayŏng adơi amĭ ama plơi pla, ƀing ƀun ƀin. Ƀing anŭn či brơi, Ơi Adai či brơi tơlơi mơyun kơ ih. Tăp năng ih brơi anh A, anh A hmâo pơyơr mơnơ̆ng nŏ ih ôh, ih pơyơr kơ ñu, samơ̆ hmâo anh C dơ̆ng ñu pơyơr kơ ih. Tơlơi hơdip ƀơi lŏn anŭn. Ñu kiăng tơlơi sat tơlơi ngă hiam. Yua dah mơnuih dang mơnuih tam tơ ñu kiăng anh A, ñu pơyơr anh A, ñu kiăng anh A mơ̆ pơyơr kơ lĕ ñu ngă hiam kơ ñu hmâo. Ih ngă hiam pô anai, ƀôdah anh C dơ̆ng ngă hiam ih dơ̆ng mơ̆. Ƀu djơ̆ anh A dơ̆ng ngă hiam ih hmâo, lu mơnuih. Kơtrĕč. Yua anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ ñu dŏ kơƀah mơ̆n wa. Tui kơ mơi pô, mơi kiăng pơmă, kơ miet kơ wa, khua mơduôn. Kiăng yơh tlê tui, ră tlê kơ mơi ƀuh, mơi thâo. Yua dah ră anai ta dŏ ngă hlŭn arăng, ta djai laih, ană čô ta ngă hlŭn arăng, kiao pơtâo ta djai laih. Ta hơdip ta ƀu kiăng ngă laih či ngă kơ ta. Ta hơdip ta ƀu kiăng nao laih či nao kơ ta. Abih bang ta, ƀu hmâo pô hlơi hơdip nanao ôh. Yua dah hơdip lŏn Ơi Adai, rơh jing ta lĕ. Ñu khŏm djai. Samơ̆ tơlơi djai hiư̆m pă. Brơi hmâo hăng tơlơi tŭ yua. Kơ tơlơi bơngăt ta. Ta lĕ anai lĕ, ƀu kơ đaŏ, kơ đaŏ ih lah, ta đaŏ yơh, ta iâu laĭ Ơi Adai. Ih iâu laĭ kơ ta, ih iâu laĭ hơtŭ wơ̆t hrơi ta mơ̆n. Bruă ih ƀu ngă, đuaĭ đač mơ̆n. Yua dah Ơi Adai ñu brơi mơnuih ta mơnuih ană tring. Brơi ih thâo klă. Tơdah ih kiăng Ơi Adai tơdŭng mơ̆ng ngŏ tơi rơnŭk Pharisi đưm dih. Ih thâo mơ̆? Rơnŭk Pharisi đưm ñu tơgơ̆n Yang Mêsi ñu lĕ. Tơgơ̆n tlaih. Hiư̆m pă? Ơi Adai ngă mơneč brơi H'Mari Yôsep pơkiăng Yêsu. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng ră ruai hăng tơlơi grăp čô kơ plơi pla ană čar kơmar ta. Brơi thâo mơ̆n. Anŭn kâo ruai lu wơ̆t ƀu djơ̆ kâo pơtô tơ ih ôh, kâo jing mơnuih sơdai. Ană biă ih tăp anai mơ̆n, tăp năng lĕ ƀing hơđeh bruă anai lĕ kâo yă arăng yap kâo sa čô ơi, ƀôdah sa čô miet, sa čô wa lĕ mơ̆n. Dah kâo pơhmutu ƀing thŭn khua lĕ kâo jing ană biă tơ ih, ană čô tơ ih. Samơ̆ abih bang bruă hiư̆m pă, tơlơi đaŏ. Khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ kơ̆t či jing. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo bruă mă yơh. Bruă mă hiư̆m pă bruă ngă. Djơ̆ mơ̆n čoh hlang, čoh hma mơ̆. Bruă mă ih khŏm pran jua, ih khŏm čuă ngui anai. Ih khŏm hmâo tơlơi gum gôp anai, khŏm hmâo tơlơi luă gŭ. Yua anŭn yơh hmâo tơlơi đaŏ. Anŭn lu ayŏng adơi ta plơi pla ta đưm đă hlâo ka hmâo tơlơi đaŏ ôh. Ta lĕ ƀuh. Kiăng hmâo tơlơi đaŏ kơ hmâo kơ. Ră anai kơ ƀuh rơnŭk ta anai tăm lĕ. Tơlơi đaŏ ta anai anŭn. Kang đaŏ kang lu, kang lu pơkah gŏp, pơkah phung. Mục sư, mục sư anŭn tăm yơh. Pơñik tơdruă. Ană triu, ană triu anŭn tăm yơh. Pơhil gŏp. Pơ tơlơi anŭn tơlơi đaŏ sa Yang Krist tơlơi. Hiư̆m pă? Nao pơ dih ayŏng, nao pơ dih adơi, nao pơ dih ama, nao pơ dih amĭ yơh. Samơ̆ kâo ƀuh ră anai tơlơi đaŏ. Hmư̆ lĕ Tin Lành, tơlơi khăp prŏng. Tin Lành lu yơh pơkah tơdruă. Tăp năng ƀuh ayŏng adơi tơdruă. Iâu gah kăn hiăp tơmơ̆n. Yua lĕ huĭ gah Yuan. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi đaŏ. Anŭn ta thâo krăn tơlơi đaŏ mơ̆n. Ta thâo krăn tơlơi đaŏ, kăn tơlơi đaŏ anŭn. Tơlơi đaŏ hlơi tơlơi đaŏ anŭn. Tơlơi đaŏ anŭn Cộng sản Việt Nam, hmâo dưm tơ ñu laih. Đaŏ anŭn đaŏ anai tơgrai kơ. Anŭn ayŏng adơi plơi pla ta hmâo lĕ hlâo tơ anŭn. Mbah Yêsu kơ yang sat, ƀuh yơh. Yua kơ arăng lĕ đaŏ anŭn, yua arăng ƀuh laih kơ tơlơi hơdip ta. Arăng thâo krăn tơlơi hơdip kơ ta. Mbah kơ ƀu lĕ ta iâu laĭ anŭn. Rơbat ta iâu laĭ Ơi Adai mơ̆n. Huă, rơbat, tơkrah lan puăi tlao iâu laĭ Ơi Adai mơ̆n. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ƀu djơ̆ tui hmâo ƀu Ơi Adai kiăng ôh. Anŭn arăng lĕ đaŏ Ơi Adai, đaŏ ƀơi mbah đôč. Ƀơi jơlah đôč mơ̆ng pran jua ta mơ̆n ôh. Tơpul ia, djăt ia, sŏ ia, gah Jrai lĕ sŏ ia, gah Đê lĕ djăt ia. Trô ia, anŭn trô arăng lĕ jơnum ñit, anŭn jơnum mơ̆n, ƀu hmâo pha ria. Anŭn djăt ia, djăt ia, djăt tŭ kơnăp ia tuh anai yơh, ƀu pŏk ôh kơnăp kơ. Tơlơi đaŏ, đaŏ mơnuih ta anai anŭn lu tơ anŭn. Kơnơ̆ng lợi dụng đôč. Lợi dụng đa kiăng kơ hmâo gŏp anai, lợi dụng đa anai đaŏ đa kiăng kơ ƀuh dra anai. Tơlơi đaŏ đa lĕ kiăng kơ hmâo prăk anai, tơlơi đaŏ yua kiăng kơ hmâo gŏp anai. Lu mơta yơh, tơlơi đaŏ. Anŭn kiăng djơ̆ ƀu pơhiăp Ơi Adai rơnŭk anai rơnŭk hlơi tuč. Tơlơi đaŏ pơkah tơdruă. Tơdah ta ƀu thâo hĭ ƀu ƀuh hă. Ơi Adai hmâo lĕ hlâo laih. Lŏn pư̆ čư̆ gơi čar anai blah čar dih, čar dih blah čar dih ta ƀuh laih. Mơ̆n pă. Laih dơ̆ng rŭng răng. Amĭ lui ană hiư̆m pă. Ană ngă ayăt kơ amĭ ayŏng adơi pơkah tơdruă rơnŭk ta anai. Lăng tơlơi ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi anai djơ̆ mơ̆n tơbrâo anai, rơnŭk anai, rơnŭk đưm mơ̆ng rơnŭk đưm đơi laih. Pô lĕ laih hlâo, Yuan pia tiên tri anŭn. Hmâo lĕ laih hlâo laih, tơlơi anai. Čar khua anai blah čar dih, khua dih blah čar dih, pô pơdơ̆ng dơ̆ng tơ ñu. Laih dơ̆ng ia lik lŏn pư̆ čư̆ mơgơi ta ƀuh laih. Bruă hrơi tăm brơi tăm tih gah Thổ Nhĩ Kỳ. Hmâo djai dŭm rơbăn kơ mơnuih. Ih ƀuh yơh. Tui anŭn. Anŭn hiư̆m pă Ơi Adai lĕ. Tơlơi lông lăng đôč, kơčưm đôč ka ôh. Samơ̆ ñu kiăng ta ƀuh laih kơ tơlơi anŭn, ñu kiăng pơƀuh brơi tơlơi anŭn rơkơt ñu kiăng. Anŭn mông anai mơi kơkuh ri bơni kơ abih bang met wa ih ƀôn sang khăp ing. Tơlơi anai mơi kiăng yơh lĕ hăng tơlơi ruă ruê. Ră anai kơ lu kơ ană čar kơmar ta anai rŭng răng yua mơ̆ng tơlơi hơdip. Hăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, lĕ wơ̆t hăng kơnuk kơna Yuan tui duah ngă sat krăp hrơi mông. Yua anŭn ta pơmĭn mơ̆ hă, kơ tơlơi hơdip ta kơt jing. Ta pơmĭn mơ̆ tơlơi hơdip ta, pă ñu či nao mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn lu mơnuih dŏ hơdip lŏn ala anai, ƀuh kơ huĭ kơ djai, ƀôdah ƀuh kơ huĭ kơ tơlơi tơnap, ƀôdah huĭ kơ tơlơi răm plư. Tơdah tơlơi ôh kơ pun lĕ kơ đaŏ, kơ huĭ. Thâo krăn ôh tơlơi đaŏ. Tơlơi anŭn jing pơrai kơ ta pô. Lu mơnuih lŏn ala anai met wa. Wơ̆t dŏ čar Mi, wơ̆t anih čar Thái Lan, wơ̆t ƀing Yuan. Ră anai ñu lợi dụng ta ƀu djơ̆ ƀing ayŏng adơi met wa plơi pla dŏ anih lŏn čar Việt Nam ôh răm plư. Pă Thái anai hmâo Yuan mơ̆n. Yuan răm plư mơ̆n. Lĕ pă čar Mi ăt hmâo Yuan mơ̆n. Samơ̆ tơlơi ñu plư kơ arăng gơ̆ lăng gơ̆. Ñu plư lĕ ƀing Yuan ih thâo, ƀu djơ̆ ñu plư pơplĕ plư plĕ, ñu brơi mơnơ̆ng, brơi dơ̆m kơnăm ih kơ mă ih. Yua kơ tơlơi ta lĕ kơ mă. Ñu brơi ih, ha sru ngot, ƀôdah čơdŭng braih. Ƀu pơčah ôh ñu ƀơ̆ng lŏn tăp ngư ta yang ană tring ah. Kyâo ta anai, pơtâo ta anai. Abih bang. Anŭn ră anai ñu hmư̆ dơ̆ng rŭng dơ̆ng ñu hmư̆ hiư̆m pă, ñu hmư̆ lu ană čar kơmar ta anai lĕ, arăng pia đuaĭ. Lu mơ̆ kơ ñu plư ñu lợi dụng mơ̆ng tơlơi hrăm ar. Laih dơ̆ng ñu mơdĕč mơdar mơ̆ng tơlơi tơpul găp. Yua anŭn. Anŭn kơ mơi pô Dega News kơ mơthưr kơ ană ƀôn sang ta brơi tơ ih thâo mưn, thâo klă, ta hlơi ta jing. Ta truh pơ Thái Lan anai laih, hơget ta čang ngă. Ta dŏ pơ Mi laih, hiư̆m ƀơi tơlơi hơdip kơ ană čô ta. Anŭn mrô sa mơi kiăng ayŏng adơi, plơi pla, dŏ čar tač rơngiao mơ̆ng sa pran jua. Anăm lĕ luh tơlơi Yuan plư ôh. Pă ta nao, pă ta dŏ, ta khŏm hmâo tơlơi gum gôp. Mă tơlơi gum gôp kah, ta thâo jing, thâo djru kơ ayŏng adơi, plơi pla, ƀôn lan ta. Mă ta hmâo tơlơi pơmĭn, ta thâo hmâo tơlơi luă gŭ. Tơdruă met, kơmpŭ kơ môn, môn kơmpŭ kơ ơi, ơi kơmpŭ kơ pi, ơi khua. Abih bang. Čim brĭm gơ̆ hmâo tơpul, hơdăm gơ̆ hmâo khua tơpul kơ mơ̆. Yua hiư̆m pă ană mơnuih ta lĕ ƀu hmâo lĕ. Yua dah ta kơƀah tơlơi gum gôp. Yua anŭn tơlơi črông sai anŭn ta lăng đuč đač đuč juă ôh, samơ̆ tơbiă mơ̆ng tơlơi črông sai mơ̆n ñu thâo kiăng bruă ană tring ta. Biă mơ̆ng tơlơi gum gôp mơ̆n ñu thâo jing bruă kơđi čar. Yua anŭn tơlơi mơ̆ng tơ lĕ ƀuh mơi kiăng lu lah, mơi kiăng bruă kơđi čar mơi thâo jing. Bruă mơnuih lu kah thâo jing, ƀu djơ̆ mơnuih lu ñu thâo jing ôh. Pơmơ̆ tơ ñu 100 čô. Ñu ră glăm sa ƀĕ kơmeh. Samơ̆ lăm 100 čô kơnơ̆ng rơma čô đôč kiăng glăm kơmeh mă. Samơ̆ 95 čô anŭn ră čơpă. Ñu ƀu mĭn kiăng glăm kơmeh ôh. Anai ñu tui glăm kơmeh. Samơ̆ sa kơpul 10 čô đôč ñu. Ƀu kiăng 100 čô, 10 čô đôč ñu tui glăm sa pran. Ñu tơmeh ñu tui glăm yơh. Bruă kơđi čar hmâo phara ană tring. Ta pơmĭn ôh kâo anai tui lĕ kâo hmâo prăk anai, kâo čang čê kâo ƀơ̆ng mă huă mă, lĕ bruă kơđi čar lĕ rui wai ñu, arăng wai ñu. Kâo dŏ anai hmâo ôh. Hlơi thâo ƀiă dah ƀiă, hlơi thâo lu dah lu. Abih bang bruă. Gum gôp mrô sa hăng tơlơi lu gum gôp. Ta anăm mĭn ôh, hăng tơlơi kâo anai thâo, kâo, ta ka thâo djăp. Abih bang tôm ngum su mô tô tơngan ta lĕ mă ƀĕ sơdai, ñu hmâo anet, hmâo tlông, hmâo ber, hmâo prŏng mơ̆n. Tơdah ih ôh anai anet ber ih čŏng ñu kăn djơ̆ mơ̆n. Tơlơi hơdip mơnuih ta tơ anŭn. Hmâo pô pơtô, hmâo pô rơgơi, hmâo pô wăt, hmâo pô tu, hmâo pô mdrŏng, hmâo pô rin. Samơ̆ abih bang bruă ta sa jơlan. Ta hơdip tơma riêng. Ƀing Yuan ñu ƀu huĭ ôh kơ ta rơgơi met wa, ƀing roh ta ñu ƀu huĭ, yang sat ñu ƀu huĭ ih kơnâo. Ñu huĭ ih thâo gum gôp. Ñu huĭ ih thâo kơnang Ơi Adai ñu huĭ. Tơlơi prăk ñu brơi 1 tỉ, 2 tỉ bình thường đôč, Yuan pia. Ñu ah kơnang, ñu ƀơ̆ng lŏn Tây Nguyên ih, 50 lŏn Tây Nguyên ih ƀuh mơ̆. Kyâo ta anai, pơtâo ta anai, mah ta anai, pơsơi ta anai, lŏn tăp ngư ta anai, trŏng tơma. Ih lĕ ñu brơi ih 1 tỉ, 2 tỉ, 3 tỉ, đa lĕ ayŏng adơi ta rơwe mơ̆ng anih Việt Nam đuaĭ pơ Thái anai, đa dŏng 1 tỉ, 2 tỉ lĕ ur huĭ yơh. Ƀiă ih dŏng ană tring ah. Ih dŏng 100 tỉ tơ mơ̆ kơnuk kơna cộng sản, ñu ƀơ̆ng lŏn ih abih laih. Yua anŭn đa lĕ huĭ kâo huĭ kơ djai, đa lĕ kâo rơngot kơ hma kâo, kâo rơngot kơ dlê kâo lah. Rơngot kơ rơdeh kâo, rơngot kơ sang kâo. Luč sang. Ih ĕp sang hmâo, luč lŏn ĕp lŏn hmâo. Luč teh ĕp teh hmâo, luč ih dih ĕp. Yua anŭn yơh, kơ tơlơi mơi yơh lĕ, ruă ruê kơ abih bang bruă. Anăm dlăng, mơnơ̆ng dram gơnam ƀơi lŏn. Yua dah dram gơnam ƀơi lŏn anai lĕ ih thâo laih, tơlơi đaŏ. Ta thâo rĭm čô pô mơnuih. Gơ̆t dram gơnam lŏn, pring thâo yua, mua thâo reh, tơlơi dŏp thâo duah sem yơh. Samơ̆ dram gơnam ih pơyơr, hiư̆m pă ih pơyơr, djơ̆ mă ih pơyơr, adai mơ̆ng trŭn mơ̆ng ngŏ tăm yơr mă dram gơnam ih hmâo lah. Ih pơyơr ring gah ayŏng adơi amĭ ama plơi pla, ƀing ƀun ƀin. Ƀing anŭn či brơi, adai či brơi tơlơi mơyun kơ ih. Tăp năng ih brơi anh A, anh A hmâo pơyơr mơnơ̆ng nŏ ih ôh, ih pơyơr kơ ñu, samơ̆ hmâo anh C dơ̆ng ñu pơyơr kơ ih. Tơlơi hơdip ƀơi lŏn anŭn. Ñu kiăng tơlơi sat tơlơi ngă hiam. Yua dah mơnuih dăng mơnuih tam tơ ñu kiăng anh A, ñu pơyơr anh A, ñu kiăng anh A mơ̆ pơyơr kơ lĕ ñu ngă hiam kơ ñu hmâo. Ih ngă hiam pô anai, ƀôdah anh C dơ̆ng ngă hiam kơ ih dơ̆ng mơ̆. Ƀu djơ̆ anh A dơ̆ng ngă hiam kơ ih hmâo, lu mơnuih. Gơdrĕč. Yua anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ ñu dŏ kơƀah mơ̆n wa. Tui kơ mơi pô, mơi kiăng pơmă, kơ miêt kơ wa, khua mơduôn. Kiăng yơh lĕ tui, yơh lĕ kơ mơi ƀuh, mơi thâo. Yua dah ră anai ta dŏ ngă hlŭn arăng, ta djai laih, ană čô ta ngă hlŭn arăng, kyâo pơtâo ta djai laih. Ta hơdip ta ƀu kiăng ngă laih či ngă kơ ta. Ta hơdip ta ƀu kiăng nao laih či nao kơ ta. Abih bang ta, ƀu hmâo pô hlơi hơdip nanao ôh. Yua dah hơdip lŏn Ơi Adai, rơh jing ta lĕ. Ñu khŏm djai. Samơ̆ tơlơi djai hiư̆m pă. Brơi hmâo hăng tơlơi tŭ yua. Kơ tơlơi bơngăt kơ ta. Ta lĕ anai lĕ, ƀu kơ đaŏ, kơ đaŏ ih lah, ta đaŏ yơh, ta iâu lĕ Ơi Adai. Ih iâu lĕ kơ ta, iâu lĕ hơtuh wơ̆t hrơi ta mơ̆n. Bruă ih ƀu ngă, đuaĭ đač mơ̆n. Yua dah Ơi Adai ñu brơi mơnuih dăng mơnuih ană tring. Brơi ih thâo klă. Tơdah ih kiăng Ơi Adai tơdŭng mơ̆ng ngŏ tơi rơnŭk Pharisi đưm dih. Ih thâo mơ̆? Rơnŭk Pharisi đưm ñu tơkơn Yang Mêsi ñu lĕ. Tơkơn tlaih. Hiư̆m pă? Ơi Adai ngă mơneč brơi H'Mari Yôsep pơkăn Yêsu.